Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin memperkenalkan diri. Nama Nur Imrani, NIT 2041186, jurusan Nautika, Kompi Eko, Pleton S1, Taruni Muda semester 2. Siap, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin memperkenalkan diri. Taruni Muda semester 2 atas nama Nikazima, NIT 2041187, jurusan Nautika, Kompi Eko, Pleton S1. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin memperkenalkan diri. Nama Panca Anggun, jurusan Nautika, NIT 2041188, Kompi E, Pleton S1, Taruni Muda semester 2. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin memperkenalkan diri. Nama saya Cici Nur Amalia Ramadhani, NIT 20.41.132, jurusan Nautika, Kompi E, Pleton S1, Taruni Muda semester 2. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin memperkenalkan diri. Saya atas nama Liliandri, NIT 20.41.127, jurusan Nautika, Kompi Eko, Pleton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, mohon izin memperkenalkan diri. Nama saya Beatrix Kristen Presiawai, NIT 2041109, jurusan Nautika, Kompi Eko, Pleton S1, Taruni Muda semester 2. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin memperkenalkan diri. Nama Andi Ini Syahraini, NIT 2041111, jurusan Nautik, Kompi Eko, Pleton S1, Taruni Muda semester 2. Siap, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin memperkenalkan diri. Nama Andina Setiawati Sofren, NIT 2041098, jurusan Nautika, Kompi E, Pleton S1, Taruni Muda semester 2. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin memperkenalkan diri. Nama saya Anugrah Permata Ahmad, NIT 20.41.117, jurusan Nautika, Kompi E, Pleton S1, Taruni Muda semester 2. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin memperkenalkan diri atas nama Anita Rahman, di 24387, jurusan KLK, Pleton S1, Kompi E, Taruni Muda semester 2. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom. Izin memperkenalkan diri. Nama Kesilia Ivana Patricia, NIT 2043089, jurusan KLK, Kompi Eko, Pleton S1, Taruni Muda semester 2. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin memperkenalkan diri. Perkenalkan, nama saya Citra Berlian, NIT 2043090, jurusan KLK, Pleton S1, Taruni Muda semester 2. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin memperkenalkan diri. Nama saya Jira Novitele Jamaludin, NIT 2043095, jurusan KLK, Kompi E, Pleton S1, Taruni Muda semester 2. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin memperkenalkan diri. Nama Novemis Vanessa, NIT 2043100, jurusan KLK, Kompi E, Pleton S1, Taruni Muda semester 2. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin memperkenalkan diri. Nama saya Rizko Oktaviani, jurusan KLK, NIT 2043102, Kompi E, Pleton S1, Taruni Muda semester 2. Warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin memperkenalkan diri. Nama saya Septiana Wandari, NIT 2043104, jurusan KALK, Kompi E, Pleton S1, Taruni Muda semester 2. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin memperkenalkan diri atas nama Suarni Ayu Lestari, NIT 2043105, jurusan KLK, Kompi E, Pleton 1, Taruni Muda semester 2. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin memperkenalkan diri. Nama saya Harisa Raden, NIT 2043092, jurusan KLK, Kompi E, Pleton S1, Taruni Muda semester 2. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin memperkenalkan diri. Nama Umi Arika Lutfia, NIT 2043106, jurusan KLK, Kompi E, Pleton S1, Taruni Muda semester 2. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin memperkenalkan diri. Nama Ferni, NIT 2433107, jurusan KLK, Kompi E, Peleton S1, Taruni Muda semester 2. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.